Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík januwari 2025, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi cén hóboror surkí ókkol. Busidong Yongcóngottú 36 zon Ruáingga Bangladecór Teknaf foóñsi baade BGB ye dóri félaiyé. 300 zon háñsa-háñsi Ruáinggare Malaysiattú but loiyóre niyolai diyé. Arkanot militari kaunsilye héri di giyé de zaga ókkolot mazé bumbari gorát asé. Boidecór hóboror surkí. Israile bumbari gorí ek dinor bútore 88 zon Folostini mari félaiyé. Hóboror húlasa. Arkan Busidong Town Yongcóng farattú Teknafor címar háñsattú 36 zon Ruáinggare Bangladecór címasói BGB ye januwari macór 5 taríkor din roibare duúñijja dóri baade ehón abar hítarare wafes fírai dibolla purogram gorédde híyan zana giyé. Dóra háiye dé héçe 11 zon morotfuain, fañs zon maiyafuain, 10 zon gurafuain só ekkán mas saáde gura gasór but loiyóre Doijjafarai Koksbazar elakar Teknaf Safarongor Mondardel gáñth baiyóre Bangladecót uçédde thaimot mazé Bangladecór címasói BGB ye dóri félaiyé dé híyan zana giyé. Hítara beggúnore abar wafes far gorái dibou buli BGB ye hoiyé dé híyan zana giyé. 4 din mula doijjat mazé bácat accíl dé 30 bosóijja Muhámmod Alom Arkanor Busidong Townot Yongcóng farat mazé tákkil dé uggúa manúic. Híbare atongbaadi Mog bagiye bicí mara dóra ar zulúm ottisar gorónor zoriya híba hái loiyóre nofari Arkanottú Bangladecót mazé aáigiyé gorí híyan zana giyé. Hítarare atongbaadi Mog bagi ókkole zulúm goijjé dé híinoré boddac gorí nofari foran basaibólla Bormáttu ekkán gasór but loiyóre bácat diyóre Bangladecór hékule aiyédde thaimot mazé injil hórof ói zaigiyóre doijjat mazé 3 din mula bácat accíl. Hodún masoya maincé lotairár hítarare masoyar buçot mazé tuliyóre Bangladecór hékule aniyóre BGB r hátot mazé gosái diyé. BGB ye lot fai baade hítarare wafes Bormát mazé foóñsai dibolla buliyóre purogram gorédde híyan zana giyé. Malaysiar fosíntú Langkua Idiyar hañsat mazé fanir rasta baiyóre giyé dé 300 zon háñsa-háñsi Ruáinggare diyán but loiyóre Malaysiar hókumote niyolai diyé buli januwari macór 3 taríkor din hoiyé dé híyan zana giyé. E but híyanore diyar fosíntú 2 mail dure januwari macór 3 taríkor din cukkurbare házoinna Malaysiar nebiye lot faiyé buli hoiyé dé zana giyé. Malaysiattú niyolai dibar age Malaysiar hókumote hána fani bicí gorí diyóre muúmmikkár rasta híyanore wafes fáçiyóre zai fare fán Malaysiar hókumote modot goijjé buli MMA r dairektor Muhámmod Rusli Abdullaye elan namat mazé hoiyé dé híyan zana giyé. Malaysiar decóttu niyolai diyé dé hítarare saibólla Thailenor hókumotore saásita goríbolla buliyóre aros goijjé dé híyan zana giyé. Bormáttu niyoillé dé but ekkán loiyóre goto cukkurbare Langkua Idiyar hañsattú honó habos fonna sára 196 zon Ruáinggar bútore 68 zon morotfuain, 57 zon maiyafuain, 71 zon gurafuain só dóri félaiyé dé híyan zana giyé. Hítarare hána fani diyóre Malaysiar hókumote abbar wafes niyolai diyé. Bormár decór bútore larái óiyore Ruáingga ókkol Mogor zulúmor ottisaror tole asé dé hétolla dhákor dec ókkolot mazé zaiyóre sára loi tákibolla fanir rastare estemal goríyore dhákor dec ókkolot mazé niyoli zargói dé híyan zana giyé. Arkan Funancúyang Town Aunzuping farar dháke pablik ókkole mobail loiyóre hotá hoi fare dé ekkán network asé dé zagat mazé militari kaunsilye jet plane loiyóre januwari macór 5 taríkor din bumbari gorónor zoriya sair zon pablik mori giyé dé híyan zana giyé. Mori giyé dé pablik hítara sairó zon óilde gurafuain, Funancúyang Town Aunzuping farar 17 bosóijja fua Cokto toónor Puerto Ricor tin zon Rohingya maiyafuain de híyano zana giyé. É zaga yíanor mazé mobailor network hom fa za de hétolla network asé de zagar mazé hotá hoibolla giyé de thaimor mazé military kounsile jet plane loiyóre bumbari gorónor zoriya e Rohingyar gura fuain mori giyé de híyan zana giyé. Bumbari goijjé de héçe aró sair zon manúic luksán ói giyé de asé. Oinno mikká bumbari goijjé de héçe hozon luksán óiye híyanor babote ehón foijjonto tadarot gorat asé. Goto Disembor macór 31 tarikor din Punan Cueng town Yutro farar mazé military kounsile duibar lótiyóre bumbari gorí fañs zon pablik mari félaiye. 10 zonor uore beci zohóm faiyé de híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Gazzat Israilor fous ókkole bumbari gorí ek dinor bútore 88 zon Folostini mari félaiye. Israile tin dinor bútore 100or uore bumbari goríyore 200 Folostini mari félaiye de héçe maiyafuain ar gurafuain ókkoló asé de híyan zana giyé. Israilor hefazoti edarattú Gazzat mazé behosúr Folostini ókkol dóriyoré ziyól mariyóre bon gorí rakíle hítararé eri diya cúru goríbo hoiyé de híyan zana giyé. Gazzat Israile larái gorí 45,805 zon Folostini mari félaiye, aró 1,09,064 zon Folostini zohóm faiyé de asé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye de asé, aró 200 zonor uore dóri loigiyói de asé de híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddúr, ar beci sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.